mbale wanga olemekezeka chipembezo vesi yatu imene lero tikale tikukumbusana ndi imene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutikumbusa kunena kuti gwirizani chingwe cha Mulungu nonse ndipo musasiyane. Gwirizani chingwe cha Mulungu nonse ndipo musasiyane pogwira chingwe chimenechi. Mbale wanga olemekezeka chipembezo vesi imeneyi Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutilamulira pamene ndikunena kuti akutilamulira ndikunena ine ndinu chifukwa ife tonsefe ndi anthu aja amene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala ananena m'buku lolemekezeka la Al-Qur'an kunena kuti huwa sammakumul muslimun, ndiye Mulungu amene anakupangani inu kuti zina lanu mukhale asilamu. Pamene Mulungu akulamulira kuti wa'tasimu bihablillahi jami'an, akunena anthu amene ali achipembezo cha Isilamu, chifukwa ina ndi mipingo koma chipembezo ndeno ndi Chisilamu. Pamene Mulungu akunena inna dina inda Allahi Islam, nditudi chipembezo chimene chili chenicheni chovomerezeka kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala ndeno chipembezo cha Chisilamu. Asilamu amene wawo ndi amene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akuwauza kuti wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, gwirizani chingwe cha Mulungu nonse ndipo musasiyane. Mbale wanga olemekezeka chipembezo tiyeni tsopano tioneni chingwe cha Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala chimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutilamuliracho kuti tichigwire ndipo tisasiyane pogwira chingwe chimenechi. Kodi chingwe chimenechi ndi chingwe chanji chimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akunena? Akakhala kuti anthu omasulira Qur'ani ena akunena kuti chingwe chimenechi, akunena chingwe chakwe ndeno chingwe chimene chili Qur'ani. Mugwirise chingwe cha Qur'ani, mugwirise buku la Qur'ani nonse, mugwirise buku limeneli ndipo musasiyane. Pamenenso ena akunena kuti chingwe chimenechi ndeno ndi Usilamu weniwo. Iniyo ngati muli Asilamu, ngati muli Asilamu nonse zina lanu kukhala limeneli limene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, mugwirise Chisilamu cho ndipo musasiyane. Umu ndi mmene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akunenera wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, gwirizani chingwe cha Mulungu nonse ndipo musasiyane. Abale anga olemekezeka chipembezo ndikulupirira kuti mmene ndanena motere iniyo mungakhale ndi funso ndikufunsa kapena kumafunsa kunena kuti kodi lero ndife anthu ogwirizana? Kodi lero ndife anthu ogwirisa chingwe chimodzi? Kodi lero ndife anthu amene tili limodzi ndithu? Mwina yankho kwa inuyo nonsenu mutha kukhala ndi mayankho osiyanasiyana. Ena mutha kunena kuti ndife anthu ogwirizana, ena mutha kunena ndife anthu osiyana. Koma zonse zimene munganenezo zonsezo ndizoona kuti ndife anthu ogwirizana ndithu. Andikugwirizana kwathu kwake ndikonena kuti chifukwa choti Chisilamucho chili pakamwa pathupa. Chifukwa choti Chisilamu chili pakamwa pathu, tonsefe ndi Asilamu tikugwirizana. Koma tikafika ku Chisilamu m'mitima mwathu ndife anthu osiyana, sitikugwirizana, sitikuchitira zinthu limodzi. Qur'ani yonse tangoyikoleka pena pake kungoyipanga Qur'aniyo ngati maluwa opangira kuti mwina manyumba mwathu mukhale maluwa. Ndeta koleka Qur'ani manyumba mwathu mavesi ndi mavesi koma osasatira. Ena Qur'ani yomweyo tayikolekaso mwina magali moto kumene ndikukaleka magali moto mwathu mavesi koma osayisatira. Ndero mutakuona kuti maasala onse awiri ndife anthu ogwirizana ndi asala yoona, ndife anthu osagwirizana ndi asala yoona.
koma kuti tiye tionene kuti ngati tikugwirizana tamva kale kuti ndife anthu amene Uislamu uli pakamwa pathupa. Pakamwa pathupa ndife asilamu amphamvu, koma tsopano zochitika zimene timachita ndi tsopano zimene zili m'mitima mwathu zosiyana. M'bale wanga olemekezeka chipembedzo, mwina titasiyira pomwepo iniyo simungathe kumvetsa bwinobwino kuti kodi tikusiyana bati, kodi zimene tikusiyanazo ndi zichani. M'bale wanga olemekezeka, lero choyambirira chimene lero tikusiyana ndeno kuti tikusiyana pamachitidwe a zinthu. Mwachisanzo, ifeyo lero asilamu ndife anthu amene tikusatira mchitidwe wa anthu a mipingo kuti chisilamu chija chisamamveke, zizingomveka za mipingo basi. Mwachisanzo, lero pali asilamu amene amakhulupirira kukhulupirira kwa ndithu kuti na ifeyo ndife anthu akadireya, ndeno kwa iwaja ndikadireya. Nde kuli ena amene anene kuti na ifeyo ndife asukuti. Ena sonena kuti ife ndife ashadriya. Ena anena asukuti kuti ife ndife akashimandiri. Ena anena ife nde kuli maina ena ambiri amene anthu akumavomereza, nde kuliso maina amene anthu sakumavomereza. Angakhala usavomereza koma zina limenelo munthu wina akupasabe. Lero kuli mawahabi, lero kuli mandani ambiri maina amene asilamu ena amakhulupirira ndithu kuti chisilamu cho ndi maina amenewo, koma Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala sanatero. Mulungu anakuyankhula kamodzi kunena kuti huwa sammakumul muslimun, ndiye Mulungu amene anakupangani inu kuti zina lanu mukhale asilamu. Chifukwa mukapita mipingo simukapeza anthu aja kuti mpingo kapena chipembedzo cha Chikristu chachulidwa m'Baibulo kuti chimene choneni chipembedzo. Ayi, Baibulo lonse kuchokera ku Genesis mpaka kufika ku Chivumbulutso kulibe kumene koko zina limene adanena kuti Chikristu ndiye zina la mpingo kapena la chipembedzo. Chifukwa Chikristuyo si zina la chipembedzo, ndi zina la mneneri wawo amene ali Yesu Kristu. Ndichifukwa zinalo silikupezeka m'Baibulo kapena mabuku mwawo kuti iwowo ndi Akristu, koma nangolitenga kuti lingogwirizana chifukwa choti mtumiki wawoyo ndeno anali Yesu Kristu. Pomwe chisilamu zina limenelo likupezeka ku Qur'ani kumene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala wanenesa kuti ndinu chipembedzo chanu ndinu asilamu. وَمَنْ يَقْبَلُ غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Amene angalolere iyeyo chipembedzo china chosakhala cha Chisilamu sazalandiridwa kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi zimene tu Mulungu akunena kwa anthu a chipembedzo cha Chisilamu. Koma lero asilamu mulipo, inu ndinu asilamu ndithu. Nanga bwanji lero mukukhala ndi maina osiyanasiyana ngati maina amenewa mpaka mukumakhulupirira ndithu kuti ifeyo ndithu, mpaka zimenezo kumakhala kuti zili ndi maphokoso oti mpaka kunena munthu wina kunena kuti na ine akadiriya sangakwatire pakhompanga, inenso asukuti asakwatire pano, kukhala ngati kuti sopano chifukwa Mkristu mukamufunsa mumapembedza kuti pali pamene adzakuwuzani kuti ndine ndimapembedza kuti Kristu. Adzakuwuzani kuti ine ndimapembedza kwa Roma, ndimapembedza kwa Anglikani, ndimapembedza ku CCP, ndimapembedza kwa Assemblies. Sachula zina loti amapembedza kuti Kristu. Ndi zimene inu mukufuna zimenezo kuti musamachule musakhala asilamu mukhala akadiriya, musakhala asilamu mukhala asukuti, musakhala asilamu mukhala akachimandiri, musakhala asilamu mukhala ndi maina amene muli nawo. Zimene zizi ndi zimene zikupangisa anthu akhale zochitika zati ndife anthu asilamu amene tilibe kolowera. Koma tilibe kolowera chifukwa cha ife tokha. Makamaka ndikufuna ndinene pano kwa inu amene muli mashekhe. Inu mashekhe nda amene mukuwapangisa anthu kuti azikhala ndi mpungwepungwe woti anthu azikhala ngati alibe anthu amene amasatira. Lero tikumachita zinthu mwa mpungwepungwe osadziwa kuti zimene ndikupanga zikoti phindu lake likhala ndani. Pamene ndikuyankhula pano kuli asilamu ena ajoina anthu ena magulu oti azikayenda kuti mademo. Kodi mademo amenewo athandiza iweyo, athandiza Chisilamu, athandiza
walinganiza ndani kodi komanso iweyo Islamu kodi kukuziwa cholinga chimene anthu amene akupangira zimenezi mbale wanga wolemekezera chipembedzo ngati munthu sukuziwa Mulungu amanena fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun mwafunse anthu ozindikira ngati inu simukuziwa mbale wanga wolemekezera chipembedzo anthu lero akuyenda kumene ngati zolinga zawo zimene zolinga zimenezo sizingathandize Chisilamu mpang'ono pomwe koma ndichifukwa chani inuyo mukuyenda nawo kumene kuti chifukwa choti inuyo ndi anthu amene mwazolowera kuti mukhale muzipange ngati mulibe bambo anu muzipange ngati mulibe sogoleri wanu muzipange ngati mulibe kunyumba kwanu kumene inuyo mungatenge malangizo oti akulangizeni zochita mbale wanga wolemekezera chipembedzo andi zimenezi gwelo lake ndi anthu amene muli mashekhe fo mashekhe mwasankha kuti mukhale ndi mbali ina yake cholinga chakecho ndi choti cha inu nokha ndi nyumba mwanu osati cholinga chake cha Chisilamu abale anga wolemekezera chipembedzo Mulungu wanga subhanahu wa ta'ala akutichenjeza komanso akutiuza Mulungu akunena mu Qur'ani ngati mmene zilili pamenepa Mulungu akunena kuti zotsatira za zimene zili kuchitikazi anthu mukukangana ndeno mkangano ukufika mpaka manyumba mpaka ana kumakangana kuoneka kuti ngati anthuwo ndiwo siyana zochita tsopano mukamakangana zotsatira zake zimakhala zotani kapena kuti kukanganako kodi Mulungu amati bwanji zokangana anthu ala ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngati nonsenu ndinu ala ilaha illallah mukafuna kuti mukhale Islamu la ilaha illallah nonsenu ndi ala ilaha illallah ndezi kupezeka kuti inu mukukangana zotsatira zake ndi zotani Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akunena m'buku lolemekezeka la Qur'an wala tanazau fatafshalu wa tadhhaba rihukum musakale anthu okangana Asilamu musakale anthu okangana Mulungu akulesa tsopano Mulungu atiwalesa ngati inuyo mupitiriza kuti muzikangana mukhala bwanji Mulungu akunena kuti fatafshalu mukamakangana mukhala anthu olephera tsopano mukakhala anthu olephera zotsatira zake ngati Asilamu mukhala anthu otani Mulungu akunena kuti watadhhaba rihukum mukhala anthu opanda mphamvu abale anga wolemekezera chipembedzo lero mmene takhalira Asilamu ku Malawi kuno mmene takhalira ifeyo anthu a Chisilamu tingakhala anthu opanda mphamvu koma iniyo mukulupira kuti tili ndi mphamvu mupezeka kuti tilibe mphamvu chifukwa chani tilibe mphamvu wani anthu ife tikukangana pamene tikukangana tsopano tikutukwa na asogoleri tikwatukwana tikatukwa na asogoleri aja tsopano basino ukhala munthu akatukwana bambo ase sikhala bwana Mulungu wanga tsopano amantemberera ndeno tsopano ngati mukutukwa na asogoleri zotsatira zake tsopano basi ikhala zikupirikiti lero timakhala ngati asogoleri tilibe koma tili nawo andi zimene zizo izi zimene zikuchitika mpaka kukafika kutali kuli anthu ena amene amayankhula koma tu analiko kuno ndikuchoka lero ife tikamakhala ngati Asilamu aku Malawi timanena kuti Southern region yakumwera ino ngati kuli Chisilamu tinakafikisa ndife Asilamu aku Malawi pali pamene swanga ife ndamene tafikisa Chisilamu ku Zimbabwe tafikisa Chisilamu ku Zambia tafika Chisilamu ku South Africa tafika Chisilamu ku Botswana ku Swaziland ku Namibia konseko Chisilamu chafika chifukwa cha Asilamu aku ku Malawi mbali wanga wolemekezera chipembedzo mutapita mayiko amene wowo panzikiti mukapeza kuti imamu ndi waku Malawi ngati simupeza imamu waku Malawi mupeza kuti muhaziri ndi waku Malawi ngati simupeza mupeza kuti amene akufunisa kumene koko ndi waku Malawi kuno andi zimenezo palibe amene angatikanire anthu apitisa Chisilamu kumeneko ife ndikukhala kuti kuno kulikulu la Isilamu ku Southern Africa kuno kalero anthu amapita kumene koko ndi zolinga zabwino chifukwa choti kale kunalibe anthu amene lero mashekha amene lero akuoneka anali osowa ma 70s
ma 80s ayamba kuoneka pang'ono ma 90s ndi maana ayamba kuoneka sobano mashekha amenele mukwaona ndinu cholinga popita chinati chabwino. Lero anthu akupita kumene kujako kuti azikatukwana asogoleri akumalaiko ndi amatukana kuwatukana ndikwayika potero koma kuti kodi kusogoleri angakhale wina una uli wonse ndi maisa amachita kusankha anthu. Ndeno ina kusankheni mwata wanthu konkuno mwapita kumene kwa kusankheni muli kwina ndi maisa mubwera kuno kuti aza kusankheni mmene zimakhalira. Lero chifukwa cha zimenezi abale anga, lero Asilamu ku Malawi tilibe mphamvu zoti tita kupanga zinthu aliyesa kupangira paika mphamvu tilibe. Ndita kukupasani zisanzo zambiri zoti ife mphamvu tilibe chifukwa anthu ena amaganiza kamapanga zinthu pa iwowoka ndere kuti iwowo akutha kupanga zimenezo. Aizi yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mulungu amayika pagulu, mkono wa Mulungu amayika pagulu. Ine ndimayankhula zinthu mkono wa Mulungu umakhala pagulu. Lero pamene ndikuyankhula pano muona kuti anthu tagawikana tikupanga aliyese paika. Ngati ino muli mtundu umodzi mupanga panoka, ngati ino kuchokera kumodzi mupange panoka, ngati ino muli kayautali mupange panoka. Zimenezozo zithandiza bwanji? Zimenezo ndi zimene Mulungu adatiphunzitsa. Mulungu akutiuza kuti watasimu bihablillahi jami'an, gwirisani chingo cha Mulungu nonse, wala tafarraku, musasiyane. Lero ndeti kupanga patoka taona mpaka pano mmene lero zinthu zilili. Lero tili ndi anthu andrama achisilamu komanawo anthu amenewa amakaphunzira masukulu a Chikristo. Fonga tikuli masukulu abwino ndi masukulu a Chikristo, anthu anzathu amipingo. Lero timalolera kutenga mwana azikaphunzira kumene kuja Nazare, Mulungu wa Atate wa Mwana wa Mzimu Woyera ndi kumalipira iwe ndrama. Palibe amene angakani pano timapanga zimenezi. Lero kuti munthu adwale nzimayi oyembekezera chipatala chabwino chimene angapita ndi chandani cha anthu a Chikristo. Chikristo azikamvula kumene kuja nzimayi wa Chisilamu ndeno azikabwera kunoko. Lero ndi zimene tikupanga ati mukapereka ndiramo kumene ati kumanya ndirasi wapita ku Seventh Day wapita kwakuti yeti kumene kujako ndi kwa Kristo. Koma zimene zikuchitika chifukwa na Kristo ndamene ndi ndirama economy yakumalayi ili m'manja mwa Asilamu. Kuti inu muyende mumatauni athu akuluakulu amene ali olemera mmene momwe ndi anthu a Chisilamu. Koma ndi chifukwa chani pamodzi ndi zimenezo sitikukhala ife ndi chipatala chathu chabwino aliyesa kufuna zipanga paika. Zimene zikusefana ndi mmene Mulungu akutiphunzitsira. Yeti Qur'ani imeneyi tikuyitenga ndikumayiyika m'makoma m'manyumba mwathu, ndikumayiyika m'magalimoto mwathu, ndikumayiyika mu zinthu zathu Qur'ani kumbayiyika ngati maluwa koma osayisatira. Mulungu akunena watasimu bihablillahi jami'a, gwirisani chingo cha Mulungu nonse, wala tafarraku, musasiyane chifukwa cha mitundu yanu, musasiyane chifukwa cha kulemera ndi kuvutika, musasiyane chifukwa cha kuphunzira ndi kusaphunzira, musasiyane chifukwa choti inuyo ndi otani. Ayi, Mulungu sakunena choncho. Ya ayyuhan nas, inu anthu, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, tinakulengani kuchokera inu kwa munthu wamwamuna ndi wamkazi. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, tinakupangani inu ochokera kwa anthu mitundu yosiyanasiyana, mafuko osiyanasiyana. Sikuti ena ndi olemekezeka kuposa anzawo, amene akuyankhula Chizungu olemekezeka kuposa amene samati, amene akuyankhula Charabu ndi olemekezeka kuposa amene samati. Si choncho. Lita'arafu, tinakusiyanisani inu kuti muzigwirizana kapena kuti muziziwana kuti awa ndi akuti awachokera ku Zimbabwe awachokera kwa kuti basi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, olemekezeka wanu kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala ndi ujayekayo amene amamuopa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Sikulemekezeka choti iwe uli ndi doctorate degree
kapena iwe uli ndi mabiliyoni drama, kapena iwe ndi khungu lotani, kapena iwe ayi zimenezo zilibe kanthu. Koma inna akramakum indallahi atqakum, olemekezeka wanu inuyo kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala kumwambako ndi ujamene amamuopa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Tsopano kumuopa Mulungu si chinthu choti inuyo munganena kuti ine ndiopa Mulungu ayi. Opa Mulungu amamziwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Choti kanakhala opa Mulungu sibwezi kusiyana chonchi. Sibwezi tikusiyana amene tikusiyaniramo. Lero ndife anthu osankhana mitundu lero. Bali wanga olemekezera chipembedzo lero ndife osankhana. Bali pamene kakanire ubale wathu uli palaini pomwe pasi. Ubale wathu waife uli palaini pa lerolo lachisanu kapo pa jamaa, koma tikangotuluka basi wina wake basi no ndi wina so ndi wina so ndi wina. Mulungu atipanga chisoni kwa angakhala kuti timalira kulira ife koma atipangira chisoni bwanji lero pamene ifeyo tikumakhala motero. Angakhala mudati tiyatitati tipite nthawi ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nthawi imene yoyo kunali anthu oyera ukaoka koma kuti angosiyana mitundu. Kunali Salman al-Farisi, kunali anthu ena ndi ena, kunali achina Bilali. Munthu wina anangoyerekeza kunena mtumiki ali pompo umpanga Bilali kunena kuti yabna al-aswad, iwe mwana wa munthu wakuda. Koma mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapanga za mtundu wanji maso akanafira kwambiri chifukwa choti iyeyo sana yankule bwino. Kodi munthu wakuda ndi ndani? Munthu wakuda ndi ndani? Koma kunenaso zimene zozo ndi nyozo kapena kuti ndi zinthu matusi zosakhala zabwino kuyankhula choncho kwa munthu. Chifukwa munthuyo ndi munthu ndithu. Tikamanena kuti chimanga kuli chofira chana chomweso chonse ndi chimanga. Chifukwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanena kunena kuti palibe kusiyana pakati pa inu nonsenu ndinu amodzi anthu ngati mene Mulungu akunenera. Inna akramakum indallahi atqakum, olemekezeka wanu kwa Mulungu ndi uja amene amamuopa Mulungu. Osati chifukwa choti iwe unachokera dziko lakuti, wina anachokera ku Saudi kubwera ku Malawi kuno ndeno wa ku Saudi uja ndi wangu kuposa wakuno ayi. Wina anachokera kayandi kuti kubwera kuno ndiye kuti amene ndi wangu kuposa wakuno ayi. Zikakhala drama ndeno kuti Mulungu anatisiyanisa. Andi Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala kupera mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanenesa kuti munthu aliyense azikutisidwa ndi chimene Mulungu apatsa. Komanso amanena kuti ngati ukufuna kuti utokoze iwe uzimuyang'ana alemene ali pambuyo pako ndiye utokoze. Samango yongo na msogolo mpaka upeza chuma munjira zosakhala zabwino. Wala tanazau musakale anthu okangana fatafshalu, mukakangana mutakhala anthu olepera, watadhhaba rihukum, komanso mukalepera mphamvu zanu zipita. Abale anga olemekezeka Asilamu, kodi lero anthu sakuyankhula kuti Asilamu sangapanga chilichonse muno Malawi asakale pa utoto uli wonse anthu anakhala. Kodi zimenezo simukumva kapena mukungoziona ngati ndi nkhamba kamwe? Kodi mukuziwa kuti anthu anamuyitana munthu kuti ngati okufuna kuti kupangirisa kuti usiye Chisilamu? Simukuziwa mabishopu anakhala choncho malo mpaka na awiri. Abale ako kodi zimenezo kutathoza chani? Koma ifeyo ndi chifukwa chani? Chifukwa anthu osagwirizana. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala musura al-Fatiha amanena Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammad mtenga wa Mulungu sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu ndiye amene mtumiki amene yamusana msatira. Walladhina ma'ahu ndiye amene anamsatira mtumiki amene amene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anamsatira yeye masahaba. Anali bwanji ashidda'u 'alal kuffar, anali anthu aukali kwambiri kumakafiri, ruhama'u bainahum, anali anthu ochitana chisoni pakati pawo. Lero Asilamu lero mukaba lero Silamu ndi waukali kwa Silamu zake, lero Silamu ndi wachisoni kwa kafiri. Ndimene tikukhalira lero palibe amene sikanoba anga sutse. Lero Silamu ndi waukali
kwa Islamu zake lero Islamu nzaki wako otira solid kafiri opposite dimene aya ya Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala ikunenera koma tikalire nicho ife ndi anthu ozimenya pantima kusonyeza kuti ndife ophunzira mashekhe ndithu kusonyeza kuti ndife amene tili Islamu amphamvu ndithu koma zimenezo ndi zimene zikuchitika mu community yathu community yathu ya ife ya Islamu zikuchitika zimenezo lero kuli Islamu lero oti munthu ngati ine ndikabwera ndikunena kuti salamu alaikum angondiyang'ana ndikuyang'ana basi osandiyang'ana sokawiri ali amene utakubwera kuzatipempha amene utakubwera kuzapanga zakuti amene utakubwera lero tikukhala moteromo lero palibe samana ngati susa lero chikhalidwe chathu ndi chimenecho kodi abale anga olemekezeka ngati tikukhala moteromo tikuganizira kuti ife Mulungu atitira chisoni motani pamene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza mu verse imeneyi watasimu bihablillahi jami'an mugwirise chimo cha Mulungu nonsenu wala tafarraqu musakale anthu osiyana ngati tikupanga zimenezo si chiyani chosiyana ndi chimenecho abale anga olemekezeka chipembedzo lero Islamu atakumva kuti Islamu nzabo akuchidwa ataki apa pafupi bomba iwende kumagona ndi kumakhala fochauchani ruhama ubainahum palibe kuchitira chisoni pakati pathu palibe mmalo mwake lero tungokhala Islamu ngati tilibe mtsogoleri koma tikalire ndicho mtsogoleri tili nayo Qur'ani imene ili Qur'ani imene Mulungu anayitsitsa tinamkomera Mulungu Qur'ani kuti ikhale chivumbulutso chomaliza kwa ife koma lero mmalo mwake ife Qur'ani taisiya ndikuyika kumbuyo lero ndekatenga tsopano dziko lapansi likuyika kusogolo lero aliyetsa kulimba ndi dziko lapansi kuti alipese ndiye angakhale kuti kupeza kwa dziko lapansiko apeza munjira zosakhala zabwino alirede kuti apange zimenezi palibe kanthu lero ndi mmene tikukhalira abale anga olemekezeka chipembedzo ndi mmene tikukhalira lero pakati panopa Islamu lero alirede kuti apeze dziko lapansi pano mosayang'ana kuti alipeza motani angakhale kuti ngati angalipeze dziko lapansi pano moti adane ndi Islamu mzake alibe nazo ntchito atha kupanga zimenezi ndeno koma tikupita zosatira zake zonse zitapanga ndeno subano mapeto ake ndi otani ngati tikusempera ndi Mulungu motero Mulungu atipasa mavuto osiyana atisakanikiza abale athu aja kukhala adani athu lero munthu akuyenda ndi munthu lero ndikumati uyo ndi mbale wanga yeti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akukuuza kuti amene si mbale wako Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala si ananena mu Qur'ani kumuuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lero tikuziwa tonse Mulungu anamuuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum sanga kukonda iwe muyuda anga kale Kristo sanga kukonde hata tatabia millatahum mpaka pamene yauza satire zofuna zaiye lero sikukaa pamoja kwa Kristo ndio maana utabene nzanga ndio maana pamene ndio wakuja naye yezi lero situkupanga zimene za balanga koma Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala atatufotokozera motero wala ntabuga anka yahudu wala nasara sasa kukonda iwe Mtume Muhammad muyuda anga kale Kristo hata tatabia millatahum mpaka pamene yauza satire zolinga zao lero sikukaa pamoja bayo cholinga totani bora ngakupata hichi ya kujalele kile mtu bora ngipezele ndilokuja mimba mwanga iwe ndikukhala patipati kweli ndi muyuda ndikukhala patipati ndi uyo ndikumanena kuti basi yeye bwana vile kupanga zile zako amene ndio hiyo Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala anatufotokozera mtumiki watu Islamu waipayo Islamu amake waipayo ndi Islamu amene ndi wabwino kusiyandi Kristo amene ali wabwino Islamu amene mukubona ili kuti koma uyu ndiye Islamu woipa kwambiri koma yauja sakuchita dinao Islamu kudine tasiya amene ndi wabwino kusiyandi Kristo amene iye ali Kristo ndikumakhala Kristo ndikumwamdena kuti wabwino amene yosi wabwino kwa Islamu woipa chimozi mwaziso mmene Mulungu akunenera nsogolere wanu amene ali woipayo amene bora ni kukhala kwa Islamu kusiyandi winayo amene mukubona kuti wabwino kodi tumikisana wala ta'ammara alaykum 'abdun habashiyyu
anga kala takula mulirani niyo kapolo weni mumuvomere kapolo yo kusichana ndi kuti mupange zinthu ndi anthu ena abale anga olemegezeka chipembedzo kodi zimene zikuchitika chifukwa chani zimene zikuchitika zimenezi inuyo pano nonsenu pano muzikiti muno aliyense pano ali dokota akadwala dokota wangu wakuti muli naye dokota aliyense pano ali ndi accountant amene omwerekesera zinthu zake za chuma special mukumulipirasi aliyense pano ali ndi makanika omukhozera galimoto yake pano zakutaka kuta makanika amene aliyense pano kandi nyumba ali ndi plambala wake ali ndi electrician wake omukhozera magesi aliyense amene zimene zilipo manyumbamo koma ndani mwenye amene ndi shekhe woti shekhe ameneyo azimuuza zinthu zimuthandize pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku ndi moyo wake akhera ndani amene ndi shekhe pano anasaka kuti shekhe watu pakumbana ndendi wako alipo palibayi ndi chifukwa chani zimene zoto chifukwa choti mumamuona shekhe uja ngati wopanda ntchito akuyenera kusogolerani inu kuti apapo tunaza mulungu tipangiza kuti apa naza mulungu tipangiza kuti apa naza mulungu tipangiza kuti koma shekhe aliyense pano alipo woti azikusogolera zimenezi akafuna kuti akhale shekhe amangomuika shekheyo wonganga ngati kuti basi ino saziwa chilichonse agambirwa atendera duwa basi koma usati azasogolera koma angakhale pano wamene amapangira duwa zinthu zawo kunyumba wangalizona ali timadandaula business ikuyenda mwakuti koma tilibe mashekhe amene angatipangire maduwa mabusiness mwathu timangokhala basi chifukwa choti tasirira ndifo chakamayanga olemekezeka lero tikukhala tikudandaula lero yakuti ninje ndachenene ngawakwereko kunyumako nokuikaninje ndachenene mukaona kuti maphunziro sakuyenda kuno ku secondary school musaganize kuti ku secondary school maphunziro kumene awolongekati ku primary lero akudanda university yathu lero ilibe siku university eko maphunziro awolongeka ku secondary koma inu simukuona ndiye mukamandandala kutoza kuti sinaende kuno inu sinaende kuno kusati kumeneko kumene zindikiro kumene sinaende kuno ndikumbuye kwanu kumene zinthu sizili bwino lero ni matatu lero Islamu akungosiya mabanja amene akufunira koma yetu mabanja amenewo anatiitanisha kuti tikwatise mu Islamu lero akafuna kusiya angakhale yo utati kupulumusa kuti chakuno tapanganizako ndi zimene zinditi lero anyamata Islamu mukukaniza kuti mulungu Allah subhanahu wa ta'ala atipangira bwanji pamene ife tili ndi makhalidwe oyipa ngati amenewa amene tikunyoza chipembedzo chathu ndani yakale kuti munthu akanika kholo amakhala kutembereredwa ndiye iwe ndi Islamu ndiye kunyoza Chisilamu kukuuza kuti zimenezo tipange mwakuti anyamata athu akumatiyankha zinthu zosakhala zabwino zimenezo enanso kumanena kuti sindikufuna kukumana ndi shekhe mwina aliyense ine ndakamula basi ukwati watawata anyamata kuyankha zimenezo fetima kotoa alhamdulillah ziko likupita kuti lero tikamada ndaula lero timakati kudadala ngati koma mulungu akutipasa mavuto zijazi zina ziti abayanga olemekezera chipembedzo kumeneko tikunga kukumbusani kuti mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutuza kuti tigwirise Islamu tigwirise Qur'ani watasimu bihablillahi jami'an gwirisani chiko cha mulungu nonse wala tafarraqu musasiyane ngati mukasiyana wala tanazau ndetu kumabwera kukangana wala tanazau musakangane fatafshalu mukatapera mukakangana watazhaba rihukum mphamvu zanu zipita mukapanda mphamvu abalenga olemekezera chipembedzo umutu ndi mmene mulungu akutiphunzitsira kuti mawa asazapezeke munthu wina aonera kuti aya papa zinakhala kuti ayi ndithu koma tonsefe zina la ndi limodzi la Chisilamu andi pakabwera zina limene la Chisilamu palibe kusiyana mitundu palibe kusiyana kulemera ndi kuvutika palibe kusiyana kuphunzira ndi kusaphunzira tonsefe palibe kusiyana kwa kungu tonsefe timayenera kuti tikhale Asilamu otitira zinthu limodzi olemekezana osati kuchitira chipongwe wina kumpangira zake koma tikumayenera kuti tipange choncho kuti ndife andi tikuyenera kuti tizitemerera kapena kuti kukhala proud kuti ife ndi anthu a Chisilamu tikuyenera kukhala proud kuti ndife ndi anthu a Chisilamu koma m'malo mwake Chisilamu chathu lero
abaleanga ndichapalaini tikatuluka chisilamu palibe adukazimezi mizikiti inayo amatipanga bani kuti tisakalikire ndiye timati palibe kanthu ife bola nitayankhula zoona chifukwa ntchito yathu ndikukuwuzani zoona angakhale mutiuza kuti tisadzalakireso sizibwera kuzalalika choti zipita mmuzimu tikalalikire kwa anthu amene kuli njala mizimu muli njala yoti anthu akufuna mawaivi andi mashekhe takukhala tauni munotosi mwapo tipita kumuzi munthu akuchoka kuitaya kusika bali kusika ndege kuchileka ndikulu yenda umu matauni ukakhala kumizi kwatikawo andi yeti ife mashekhe tikunu ndege kudaenda wala Islamu chikusika Islamu chipoche anthu akusiya Islamu kumuzi kuti ndife tikunu anthu akusiya Islamu kuti ndife tikunu andi kabwera kuti chakuno chingoenda pang'ono akufuna kutibera abalianga watasimu bihablillahi jamia gulisana chiko cha Mungu nonse wala tafarraku musasiyane abalianga mukale chinthu chimodzi kuti Mulungu atipasiza bwino mkono wa Mulungu uli pamodzi ndi anthu ambiri ndi mawu amene mamalingana ndi nthawi lero siku lachisanu sitingathe kuti tipitirize chifukwa la siku asonkhano ayi ngati Mulungu angafune tizakumanenso nthawi zina Mulungu akhale nanu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh